maulate madi tuhata molo dilid do hita marhosa manggulmit molo pe ikon pabor hatota inong na tuong satok kinay tu paredianan par satok kinani molo hami paribam muna tubuh ni marakang do inong akang buru ni inongon kupikir takas dora hami hita anggona marstada nanti oma hami naboy jongjong salama sian kakak raja nasubui dohot di hati hon si dohonon nami tu hamu na saluhut na paparan ni inongon mergugu mahamu debatama na mga leon gugu di hamuna mersadani roh mahamu jala debatama na doktong mga leon sadani rohai di hamuna asa jupang akasilas ni roha di budian ni bakkeni na tuwa-tuwon atong tapabor ma inongon di bagasan tangyakta asa maning galutu maning galusang kapon dia muna saluhut na poparan na matutu oras mah mau pariban namin oras manak kami pariban muna do tono pasahat joto kaku kang smersina au di paborhat ito tayo sa Jakarta kami paborhat hamu ma utusan ito nina jadi ito si Manotar molo mga pulihaduan di Bogor mahitan nina alian ko borhat ito majo borhat je borak mahami na tulo sa Jakarta o mahami sahat na kiningan buasarang natuar hamiro hurak saya katawang dia udah kudu molo satu tu hari Sabtu nang udah mula doa niku pan pas demam doa pas permodingai buah doa mulu satu hari Sabtu roh doa nang udah niku jai tangis au itu asa saunari hamir wangia jadi sahak ma turut berduka cita sian sude aka keluarga tanah di Jakarta kami mewakili naro saunari di haduan boy mahita makata hatai di Jakarta teh perbogor ya jadi songoni ma tu hamuna sude aka pariban nami ngadi pasa nakining hata sian tubuh ni pariban ni inangudakon omay inangudakon cepun no mako masyak kangan opak malo marpariban dua matu laku malau besude ngaborak besude nasida inangudakon na burju itu luar biasa selamat jalan madi ho inangudada sehat mahami di pudiamu saluhuna anggia tujuluan non taba akahahi pason kagajangi umur di hami dope Molnya te madi hamuna manami nanami na mga letiki do pe tuhami. Matua. Oras ma. Tuhamuna nasa suhuton. Keluarga besar Pajaitan secara khusus dengan nami sabunguan keluarga Matesa dohot pau punami omang isi tesa. Na perjoloro pau nami rodo hami siap pungono pura jalagu boti. Anak boru bere no ibe bere narong di balige ima pangaribu do utapea na parjolo dono nami songon na tua tu pari dari si mangoding molomoding na toras ni balu roha molomoding nak penaung saya rumah tuai alani padono nami mana do doai marhabu di roha dinang jumulo na 2 tahun na paduahon las rohanami di Batu Bambu lo saur matua tuna tua. Tiur maulota sahat tuna pataru na tua tu ingana persatok kinani. Matutu. Di soro hami pasahaton sosialta naung tasepakati. Pasaton nami manoninang tuamu saluhunda donon nami soni da tua sada silopa puli ubi salah silopa gadong dua silopa puri molo tung tuinang te sapionan no pasahaton sude mahamu naong taruli
Las marohata di ulauta sadarion. Asa songon tua belgat yang di rumah belgat yang di sopo. Nung asa rumah tua na tua na taholong yon. Tu gabena tu horas na tuja tu maju na mamu na sudut na poso. Matutu. Sa sulu satu balena sa nonulota. Tuata ma namangkohi pasu-pasuna. Sidok boti mahami. Jadi on berbagai punguat dah dang nasarupa. Jadi si sada dohan madok kata natape simpel. Songoni ma haroronami amang inang lumobi mahamu dia ke hasuton bolon Pajaitan cara khusus molohami rosian punguan dongan sahutani ibu tonami stesa potesa dongan saulon na jadi molo tungau pe utusan dos marohanami teh songoni madi hamu akka keluarga nami ba molo tung sonope secara khusus itu tesa haroronami las marohami to alai tangyang do angkosiak kami semoga dung tapataru inang na tutu na burzon bati hamu akka keluarga dapatan pasu-pasu salu na asa songon na tutu itu pasaton nami tong ngabalgat yang di rumah utam balganat yang di sopo ngagabe na tua-tua na tahaolongon unggabenan mahamun anak poso soni marahata hata simpel siak kami na jelasim ito tensa puan setahi turut berduka cita sedalam-dalamnya horas madita ile kami usetu dongata nasib aung depe amang ngabe nami molotukpe masih buat tempat nah buat kerja nami ba las baru hamuna buat tamu mah tempatmu jala di tikiom ma di parsaur matuaon ni ibotokon opung ho resburon tersingot di pakatayota na hobar si pasahaton nami tuhamu raja ni ianakon nami 10 tulu alai 12 naima si pasahaton nami gabe raja nami jadi molo hasahatan na upasatami matuhamu raja ni amang buru nami marga Pajaitan asahamu ma mangaturhon asahatan ni ulus paniari ulus panggabi siak kami hula-hula muna marga Manalu upasatami raja nami watorok kami fit 1,5 juta siahamu iboto nami sudah ma dapotan baru sadama tupa hopu bawa hatopan sada pahopu boru sadama tu anak ni na tuon merdositahi mahamon non aka angginami mang naisen no majalo ha naul itu ya nakot sia langsung ma oke ngabe jadi ada orang supasatami ulus paniari ulus panggawi tuhamu gabe raja nami raja ni anak kon nami marga Pajaitan perjulu dohonon nami mahata dihamu pinopar ni iboto nami nasaur matuaon diari nang salpu di nang marujung iboto kon tarilu-ilu dohita alai ido haruati kina nung ngadapot hobar tunang tersurat di Tuhani marumur maimana ibotokon 86 tahun siang gia matuhamu waka pinoparna dilihat tuata totong dihamu haipason gajang ni umur terlumuwi dos ni roha dipudi ni ibotokku nasaur matuaon ido pangioduan nami tuhamu aka pinopar ni ibotokku nasaur matuaon matutu raja nami nasongoni dihamu bere nami bawah bere mangido au bere molo ino do berjuni ibotokku dung mulai utanda lungun roh aku bere alepus duro aku jang naso mariboto nyo nakabere kon bere adung dohamu be ibotona mangi dohau tuhamu bereku tok tong gonggom hamu nasida akabere kon nasia siaon ido sia kami hula-hula muna marga Manalu sadaru hamuna dilau pabor haton ibotokon nasaur matuan bere
Siang dia ma dilihat tua tadi hamu sadani roha dus ni roha manang ahap si pikiranmu na terlalu mau biji hamu kaberek kuna sia tong mangalu-alu hamu tu iboto mu na songoni dok mina tua madohonon nami emes tabatua maidani si pailohot di batado si liot tua oras mahamu salut na berek ku pinopar ni botok kuna sa urmatuan di parorot Matutu Raja Nami. pinatik ko nujur di dulu ni tapian tu dia mo berek ko salut na mga laka di pudiat ni botok ko na sa ormat tu si mahamu dapatan persaulian Matutu. sahat sulu sahat matubotian upasata mi ulos panggabi tu hamu martangi marbinigay maamata mi wata dilihat tu hamu sadani roa sahata tudolok sahata turun horas mahamu hut jalagabian Matutu Raja jadi Nami. songoni ma dihamu permusik nami Gabi. dinalau pasatom ma udah mangaraut urus mula panggabi mami ulus paniari tu bere nami salu na bae maga godang no bersih songoni madihamu raja ni amas marwan itu dimuna diteki-teki nanangro jadi jadi songoni madihamu berenami tangyo kamu Tatangio, tatangio. opong nimika Ano pe? Tatangio. alahodo di son itu bere ibotokon diikuti do organisasi punguan sa toga Manalu jadi molope ditikion di pasahat punguat toga Manalu hobartus statuten ni punguan oti do godang na songoni do nina tua-tuan ma pirma poki baul-baul pas calongan pirma to dimuna salu na pinopar ni ibotok kuna sahur matuon luju-luju manang pas samutan manang songodia Matutu bebere Raja Nami. las marohamuna saluhna
Jadi songoni ma Raja nami. nabuhi pa sa kami. Ukahobong di natuto namin yon. Los disom mahamu raja nami husom pahami. Isom mahamu pison nami. Los songoni ng perjabaran. Isom raja nami hupasat kami. Imajolo perjolo ilik-ilik ngami tu hamuna raja ni tulang nami menalu saluna. Mula tema dia unang guru. Raja nami akatulang na basan at tulang na lagu. Molotuk songonipin nuaing piso-piso na hupasat tami tu hamuna lumobi ma nang ukakhopung di hamu ak raja nami.
naung di sigat tamu mahopung ni ima natuto namion borumunon. Molotuk pesongoni papainan nami kerajaan nami las marohamuna saluhuna hula-hula nami menalu rabdo akan tulang kami. Tami kamu ma nyona kapino permuna saluna asa tu gabena tu horasna tu ari Iboto nami opo res boruon di pasahat tamu mahopung na asa hubuk kami nunga disi masna disi horbona jala disi ringgit sitio syara nunggalas rohanami majalo manang manigati hopung ni iboto nami nasa hormatuaon las rohanami las rota to dinami dia pala di tikyon jala di pasatamu do dihami pasitua natonggi sayang gia matujulan nyarion di pasatua tama dihamu sikak ni maripak gada gabe nani ula sino raka pinahan tarlumobi sadani roha so manidok ni natua madon perjabaran na belgay dinong ipasatamu raja ni amang buru tami tuhami sayang gia ma tujulan nyarion dilihat tuata hai pason sikak ni maripak gada so nidok ni natua madonon nami bagok do marhal tu dulu do marubian ora sami hula-hula muna tulang muna na majalo tu ipas na tu gada na mahamu pamuron nami marga pajetan las duk buru muna na mangalian so ni maraja ni amang buru hata siya kami hula-hula muna tulang muna marga manalo matutua katulang ujung itulak kuma raja Josip odong dope Dohot soitna, dohot daisira, odop 5 biji. Songoni ma pandohan nami, unang mula kuda bendok kami mense ada pamuna. Gabi tulang. Jadi ujungnya hamu majo tulang pas atami penon teh. Sahab mai. jadi hamu permusik nai tinahu mual tio binai matu panahatan bae magodang si tio padumu ma dawot hasahatan taruh kami pe tulang raja bulun taruh kami pe sudi na saur matua matutu raja nami nunga rohami hula-hula muna manggohi jauh-jauh muna nunga rohami di ataran nabi dangon hima di nama rujungulu na boru nami sitorop pino parong jala rohami nuang di sodo akahami hula-hula mu uduramuna nunga radehami di son matutu raja nami sesuai tuna masa di son dengan anon anno pehami ra mangusut emena marludu tuhamu jala anno mai pasahaton nami las merdomutusi aung nahu tak kasih hami sawati kamang baru tari ngotu ya do hitam berhusip bohado husipta na anno doi tu tari manang na digat so dia doi na dari hiti permutuhan manangan nodoi manang na harus nima teh terdapat naima sado tulang di soman non pasahaton namin noni ana yang kutaringot tu udah teh habis pesta wan habis pesta anu ma pelaksanaan tersakunima tulang sakami hamuman non nama ngaturhon persunggut dia pertordingin nama jalo sunguniman non aja kamang boru jadi Tuhamuna jumuno do patorangan nami Tuhamuna iya opungami opusumobun tolu boruna sakangam mai tuna 70 na dong disitatohan rodo halak ngane do paribamuna ing nasa jala si nomor 2 mai ima naporu nami manang inong ngigur horas asetor ko do raya teh manak si matuani namoding naporuon jala sadanai muse tumarga pajaita doi muni tunubudua ima boru nami tubuni opung nami opus somolok buni jadi alas merdu tu sima akamang boru
nunga dinaung sa rumah tua naboru nami jumolo do nami ia naboruon naburjuron jalari kot tuarat jumolo bolo hami makatidakkon jumodo don batokon akamung manang maingot tami hula-hula nalas bardo madalani jumono iso nala dumau pu pasinoppa gabe jumolo saya jumolo don naboruon mamalilu ko kami ima tuhabur jonni naboru nami on law sido hono nami tuhamuna akka amung boru nami do songoni ibepere nami tiru hamuma pangalahoni naboru nami on si toro pino paron angke matu toro ma poparan muna tujuan nyari on tupahonnya mata nomor 2 di bata jadi kami pe sor-soran nami do hata nina tua-tua tuhamuna halahu boto hami do si toro pilop paron naboru nami on mangihu ma dihamuna sude si toro pilop par tujulan nero paparan ni naboru nami on asa go mabenon nami hata nupama asa bitang narubiris mainna tobuna sumorop anak pe di paparan ni naboru nami tiris boru pe tong balas torop ador halukang main na tugu-tugu ni lobu nang naksarima tua mahamu salahuna jala sau sampai dengan pohon asa didolok memperbuat di tolok pertanggalan dapat mana ni dua muna cupang mana jinalah ni muna salahuna masa saat ni solo masahat kupasata mi hata na uliot tuhamuna sama pemuna panggabiat do parhorasan nuai pe akamong boru asa pasaton ulas mahami tuhamuna akka paparani naboru nami om amang batara guru mudul pertarias namalo ala apa ko manugut paulah ko botari Gabi. jala takas do boto hami parsarune si pangilehele ko pertaganik si parunugunu asa takas ba suara ni sarune mi do suara ni taganing mi asa mangido hami nakto matare bata sileak kasangaponi asa dilean di paparan ni pamuron nami on hagabeon do kasangapa tujulan narion la isom mahami dalaho pasa ulos to paparan ni boru nami on padamang ma matutura sa nami sahat tu pasahaton ulosi ima bula-bula
Mulati maharaja nami. Ipinaeng di kita saluna. Bonani hasuton. Laubor hak mahita manobban-obbaran raja ni katulakta. Permusik kami. Gabi Amang. Bay mamang godak sopa-sopay. Asahu sopa-sopa kami. Akatulak kami o nakatulang sa luluna. Bay mamang. Raja nami Laos dohot tuk sungguh dia benak keningan las maro dohot juhut perjabarat Tuhan muna. Bay mamang. Pasatami ma perjabaran na barto hamu tulang nami soit laos mangihut. Nunga hudalo kami perjabaran na belgay. Jala los berdumutusimu saya dilihat kamu kapiso na gacak tu kami. Di ulu-ulupi kamu kami sudah dok maritehep sudah ngatong las ngiro kanami saluna. Jumulo kuhamalete kami perjabaran na pinasa mui basai tuma di kamu ka perjabaran na kok tujulan narion. Si pasahaton yak kapaparan ni na pur kok tujulan narion. Matutu Raja nami. Naksi humisik manak capar nako akahepeng na nila pa sa muna tu kami las dorohanami jala
kok mapasu-pasu ni debata tu kamuna sai tu tiurama pacariam muna tu joloan ni aryo asa lomak masih liduang lomak so binabuan tu dia pihau mengalaka batu di sima muda kota persauliat calu Matutu Raja Nami. hata syak kami hula-hula muna nuaik pe bohan nami Gohi Raja Ima. bohan nami ma nuaik pe amak pada nami Gabe mang gabe. buhuan nami ma tortor namion nungalas rohan nami di bak pamuruan namion nuaik baik damang na kodak kasahatani padomu matu si tiyo-tiyo Parjolo ron nami manduk mauliate tu amat tamar tua de bata. Ada boidu hita hipas jara horas. Saluhuna namar hula marboru. Mangadopi ulan parsaur mationi inatta nang jumolo maru jumaduan. Parjolo sahali dohonon nami di hamuna yarakon nami. Saluhuna paparan ni opposialatan. Ono pamuna martini do bawa tolu boru. Molo hubere kami do hinaulina do lasni rohanami tapak ngaro ratos nari mita hido gogonin nene do tua. Matutu Raja Nami. Tapak hamu tutu hubere kami di son. Apala lubomi parjolo sahali apana hutadda poparan ni apana hutakas di son do le perdamaian. Pos doro hakku di hola na tua bere. Di paparan ni opui nakina warikan onom paya tu sia boru tolu boru pos doro aku tujulan narion lambertab bari hama kalas ni roha digaga begion dia kalas ni roha di kemaju tujulan narion asaboy las rohata sapuji matu hatta tuari namangihu las disomman waing na pada pun ibu otoni barison opu isetan opu ris boru yon ibu to kokutad don takas do tadangku ke posohian mana piga hamu paparan boru hutad dia ala memang sesirki di batik kina boso tu son tu jabon di siking ulu nilai pe ngani simanta yo 10.000 anggo 10.000 ada ison boru horon era jujur di bapak Jepang. Oh sedoro aku dihamu, aka itu, aka bere. Merhiti ulonon tu hari namangihu. Jalan muak kapasu-pasu satu hatta. Asa dohon nami basawotik, neto dua. Asa tubuh dihamu tujuan ni neon. Asa bergami tiang di sobo, bergama tiang di rumah. Nunga gabion, ne tua tahun. Saya gabi bahwa kaburuna tu akan apa tujuan dari on. Bodoh hubungi nak kisah ini. Partur parani bodokon. Walu pulalu naki, walu pulalu halak, umurra walu pulau nopo. Las doroha, tapuji matuatta. Jara pos dulu aku, di sini rohamu na hubereng. Tuari namang ihuton, lamita bari batabari hamu bisu nakapakestaran. Suak sori saluhu na di hamu aka napiraman itu atu hamu sama sada. Di leo bisu dia kapestaran dia kabaju tujuan narion. Asa tunglam malas nirowa hamu. Arang dohon nami be tang marana horitok. Hamu anak nga. Mama nabar pinop pernah kingan walu pulula ono pulu walu pulula duhala hamuru aranga hamuru boruna pos marwahata piri bato dimu saluhuna luju-luju manak pangomuan Matutu Raja Nami. Mahatar ping momo haratot tubu piri bato dimu leleng bahu mangodu tuju Matutu rapak mangodu kita suri asa sahak masulu sahak batu batena ya satu hulok kami naik siakula hula munan akan berkini don. Sahak mahu itu banggabian, sahak matu parhorasat. Matutu katulang. Jalo hauma akan auli. Matutu tulang.
Dihami kodang mula-mula padu muhamma tu sopa-sopa padu muhamma dohot tu kodang mangaliati asal ditekan sehari sangopas tu Raja nami ditinggi naman. Parburuan nan Maju tutulang. sa irhonami hamuna paparan ni opusi alata iso sudah bere alana udah hendak masih ada bere kita sudah hamuna paparan ni baru nami paparan ni opusi alata sekaligus sudah paparan ni opetitang ngabe jadi parjol sehari di hamuna parburuan nami ada raksa pasat tabir pe hata padohan nauli padohan naringgan taringot di ulos na naik sifat pon nami tuhamuna dan nahuli nami akaliku akal itu dah alai i majol horwana terpatu pahami makorhon nauli makorhon naringgan me jadi urus yak kami iro kamu nak sejalot soba-soba alai muli hami bona tulang ko pedi dok war dohot bona ni ari ide be sa stonga nah waktu si hami da bona tulang do be sebenar dak sejalot soba-soba be alai ba nai me sudena mau lihat ma tuhatta jadi mau urus yak kami selalu na ba opat ma artinya silaki sa takas Sara batu peparan ni naburkon. Sara matuang sudah peparan ni. Lain kami mula peparan ni opasialata. Lapatan nasi mulai siapa si rosat. Kami ya, sama si foto kamu. Jadi saya nak jadi betul kapasto. Baru nunga isok kami hula-hula muna. Bona ni are muna nasial lo tua marsiala me tu dia katik kinak salpo ima dinaksya marujungolu na buro habi to tong mar pangido wado tua muna saluna yan moro secara perdagingan mas saya duduk situ tu berwat moding na buro alai tapuji matuha ala nung ngabir kami nak kena boron nung marumur 20 onok tau moro amang boruna na ra menurut sila pau tahun 2000 itu kira murti berarti nung lebih huruf 10 tanok salku jadi horni masai las tu waktu tu alai ala hinor horni perdagingan bakko may sokon na idok na dua tubuin na hau parira di dolog isi mangkoti tung naksor mau dibulung na dua diba maseng kodoroha molo dung morti di salani akka ito kale hamuna saruna martangnya mahita tuwata asang giat di purian di naborkon terul di hamuna akka hagabeo asangapon hamurao
Nane tong depis Panginota si pasahato ni amata namat dua di bata. Jadi tong lor honokku son hatani parpasal mo namadok. Puji majahoba ale to diko jala unang halupahon dengkan ibasana saldin. Di pos prohanami marhitehon pertuaw din na buru namion. Siyang gia maninggal hon nauli, maninggal hon naringgan. Maninggal tua on na borwol di hamuna salhu. Matutu raja nami. Asar hon nami ma songon na idok ni na tua-tua. Sa manesoru, sa matwa, sepian. Ling hamatong manguru, sa tamatong. Tu panggabian. Ape may na. Matutu raja nami. Sa salah dua. Ape may tong di pinggap pasu. Lut hamatua. Peparan ni boru nami. Matutu raja nami. Putitang. Jadi tokma daputan akka pasu-pasu. Jadi hidur hone dihamu amak pada nami. Naik permusik nami. Ima. Erbang. Urus nagajang. Asang kiat. Di budian di Burkor. Gajang berita gabi. Jala torok maribur saluna paran ni nabur namion bekauma nahubar si Ba namang nahubar na si. Mulate mari hamuna raja ni hulu. Bodak sopa-sopa ya sopa-sopa kami raja di hulu namin sa luna. Baba mak. Bodak sopa-sopa ya sopa-sopa kami ke hulu namin sa luna.
Sobbasada, Sobbadua. Pasal lima. Tu si sarupa li. Pariban nami. Na ni hara nami. Hinara ni tulang nami. Na hinara. Kami akan nakon muna sa luna. Asang giat lam martaba akka apabaga na lumaki dihami akka yan nakon muna sa luna. Tungulate ma di pasa naruhan namin Tuhan muna. Sa hati raja ima. So kuni papadohan namin raja nami. Sa hati ma raja nami. Ini papuhon tuhami sa luna. Dito. Jadi mau lihat ma di Tuhatta. Mau lihat ma di hamuna saruna. Peparan ni boru nami ima opu sialatan. Termoy masaluna peparan ni opu titang. Nungarat soha nami di bekamuna. Nunga di bekamuna marbunga-bunga katakan nami. Jada laos di bahasa tikon. Nunga di pasatamu tuhami ima piso nalas. Doho jabar nagok tuhami hula-hula muna. Anggi matok tujulan nyaron. Marhiti tayang nami say sirma akka napinamuna gabe nanila muna Matutura dyan nami. Iuta nak dibeliapi jala diakka berenami dot i berenami naso marasohotan say tumima di tokos tuhatta di sida akka rakap nauli diakka naso dap gereja be saya di batur Tuhan ma akka parkarejo na tama. Dia kanang parkarejo lam di tabi Tuhan tama. Di nasida akka pangka na tibo. Soksoni nang dia kawirnam sa luna. Di na marsikora pe. Tok ma di leho tua di nasida habisugon do habistara. Matutura dyan nami. Di hamuna sa luna akka yang nami. Asa nak sapul itu mah cuma ni sapulalu di hamuna ibu nami lain nami ibu bernami saluna di hata nauli hata lenggan nak pasatap hamuna hamuna itu saat rodi martungan ijabu Matutura dyan nami. lain namion do ibu namion Sa ka nauli ni ma. sa nalinggan asa bedang ma godang hasatan mo natin. Baik mahasatan nih, permusik kami. Ketemu aja yang kanan muda raja nabi. Ipinoek sahak matu pangapuan. Jadi naruha una jo moroti. Boru ni hula-hula namin di son. Mangapu mahami akka raja nami inak sori pada. Mamata raja inatta sori pada nau parsang api hami. Donga sa hutan nami. Dongan sa paradatan nami di horja dulu kon. Donga sa ulaun nami. Suak songoni lumobi tahe. Hula-hula nami sa lupna. Hami sian nasuton madok malate gudang di haroromuna apala di tikyon ima di ulaun adat saur matuan ina tua-tua nami di buah kamudo ulos nagajang tuhami asang giat song pangidua muna ya manginang gajang matong umur nami gajang akka panggabihan parhorasot di kami di pudian ni tua-tua namion. Di sialani amat taraja ina tasuri pada salutna. Holan hata madok moleate lo kami tu hamo ina ngamang hipas-hipas mahamu salutna si gajang umur mahamuna suak songoni mahami buat kamu ditangyang muna kami poparan ni day nangon. Asang giat totong madibagasan na hipason na siya tuatay. Asa sosok na ilo, isi tua-tua doon namin, diak kahata na uli, hata na denggan. Hata pasu-pasu na pinasa mo na amat tarajay na tasori pada lumobi,
sian salu na raja ni ula-ula nami. Asa nak 10 itu maju manis 10 lalu. Sudah hata nauli hata pasu-pasu nak pasatamu tu kami. Takas me tonga pon nami martonga ni jabu. Asa turtuman na duhur titio manin na lote. Hata nauli hata pasu-pasu nak pinasaha mo na yamang inang. Sa unang matong mo ba sa unang mamo saya? Asa sahap masulu sahap matubotean. Leleng mahitaw salu na mangolu sa matupanggawian. Sa manak tupar horasa. Iya matutu. Tuangan ni mapangapo siya kami boru upasatani matura jayu hula-hula nami. Dulu. Lohok raja ni hula-hula sa luhuna. Di siala paniroyomu. Di hami. Keluarga ni na tua-tua. So ngoni manang. Dia katutur namin na hotak kami sa luhuna. Jumulur tong pasaton namin mo liate. Alamar niyang nilakka dohamu sa luhok na. Ro, lao manguluy gokod dohok jojo nami. Amang raja inak sorry pada. Mulo tungarong nahurak panganak ka namin. Keluarga ni na tua-tua. Apo sa muma, labyak mo. Gotol hamuma, labyak mo. Ang giya matok to rin na mangihu. Lamunita bari batama asli rohana. Itabay hati koson, itabay hapistaran. Di sudi paparan ni inong namyon. Apo lumubi ma, yak kay botokku, dohok laikku. Asal mitabay habis sugoni, yak ka na mikiri akan narikuti lope. Di parngulun na sida, sa hatu ari na mangihud. Ditikyo namang, raja nami. Di ba kasenaryo tarohonot ta. Inong na tua-tuaon. Tu tano persatok kinani adik pe so jaloro pianon angko direncana namin yan marsugo do na tua-tuon bueno tubo na pasugi anggi matong ni parohay Tuhan kami sa luhuk na nok sunginak kita sa luhuk na nahukukuk kami nangakahula-hula nami nangakadungat tubo tu ari marsugot asa ditangyakon tiurari, tiur dalanan nami lama buwan na tua-tuon, tu tano para dianani. Asa dohonon masongon na tua-tua, na juman sa pulupito, juman sa pulualu. Hata paso, hata nauli, na pinasahap muna tuhami, apala lumubi matupaparan ni inokon. Apon namin may martongan ni Jabu. Matutu. Tutumin dan duhur tiomin na lote. Hata paso, hata nauli, sa unang mamuba, sa unang mamose. Matutu. Sahat ni suluma, sahat tubatian. Nung nga sahat nuain. Inong nga miyon, matua. Panginoon matong tuamata na martua di bata. Sudi mapaparan na, apal mo ma di ibotokku, do erekku, do akalekku. Sahat saur matua. Matutu. Mauli ate. Belate ma. Sahat tuai. Gongomota sahat tumatongani bagas. Asa noai pe ngarade hitaison. Jarianon nakok mahita tu jabu. Laos di sima hita nomor dok hata. Horas tuluhari. Dugmi jabu. Jai maulate ma amang nama lo nami. Satan nabi. Ianung ariso kami noaing namar hamarangi dohok namar saha sultan. Nakininga di acara mula totor nung ahuwa tami tuani godang kami asa sonari mangko puli totor mahami di bagasan ni sadarihon asa huwa kami tuai songon na pinukan yo puta na parjoloi ngono na parjoloi di warion om mana mardodo tua asa nuaik pe asa saha tuai tu hami saluna apala numobi ma khusus tu poparan ni na tuon bai bang matusi matua dodohonon Ribut ma baik damang mga naudi na